Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama ngoluvuyo, isurname nguNciki, impintshi zami nabantu endikhula nabo bandibiza uVovo, abanye bandibiza uVimesh. Basekhona abanye phana pha bathi VO squared. Itsho into seGqeberha sishuta all the way from eBhayi. Namhlanje we've got a special guest. And this one is different. Iclose enhliziyweni yami siphethe uprincipal apha. Siphethe uprincipal Cikizwa Kona Mbilana. Melanga bayidouble barrel lapha kuyi. Mele bazintathu ezakhe. Welcome ma'am. Nkosi Vovo siyabulela. You all right? Siyaphila Nkosi, unjani wena? No sorry. Bathi Maciko. Bathi Maciko. Oh Maciko. Abanye Ci. All right. Kuqala kambone ngena ngicima uzawuprata. Ndiqhelile ke lonto. Ndile Afrikaans ndiqhathisile direct bangaba sathe Afrikaans apha. Oh man. No, thank you for bangabani honorary invite. Invite him. Thank you. Because ushare into enkulu. Yes. Abahlali ke baqhele into ba umuntu simlande safika. Okay. But eyakho ndifuna siye straight apha saphinda sibuye bangabani velaphi. Right now you are here as a principal. Yes. Njengoba uhleli apha you were awarded okanye ufumene iwonga elithile bangabani you've done great. But ndifuna ibaliswe nguwe. Alright. Andifuna uyibhuda. Okay. Into bandicimbe mna wenze kahle for PPP kanti hayi bhuti kwindawo ethile you know. So siphethe uprincipal wase Swartkops. Is it ithini la iphelele? Swartkops. Ophelele nje apha. Oh yabona phansi ufakelela mna ngoku. Uyibona lo? Cause introduce phayana and sizongena into yoba ngabana why usilapha namhlanje. All right. Ndingicikizwa Kona Mbilana. Okay. Principal wase Swartkops. All right. Qale Swartkops ngo-2021. Oh okay. Yes, September 1st. Ndikhompyutha ke namadoda. Oh. Wow. Amanye ayemhlophe, amanye engawebala. Okay. I was the only woman ke amongst them ababe shortlistiwe. Okay. Kwindoni sikhompyutha kwindoni. Principalship. Okay. Yes. All right. Okay. So ndazongena ke kulo post ke. Ndifika ke eSwartkops Vovo isisikolo esisidala Okay. sesika 1917. 1917. 109 years this year. Next year is 110. You can imagine ke isikolo esidala esenjalo nezinto zazo zidala zinid ulungiswa. Ekujongeni kwam ndiqoma enkosi yam. There's something that is called National Teachers Awards. Okay. Okay. Ngathi xa ndiyijonga ndiqoma hayi inaba ilungisele izikolo zetown not for me. Ndazama ukuyibhekelisa kum. Zamane zifika i-invite, you can do it. But as bandi senze changes esikolweni, those small changes, because the bigger changes ziqala zizi small steps. Ndabona ukuthi i-National Teachers Awards is your story. You say what you have achieved. It's the way where you gauge yourself or you measure yourself. Are you going forward or are you making a difference? Are you making an impact kule life yaba bantwana kule ndawo kuyo? So 2025 ke, and then ndathi ndiyangena kule National Teachers Awards. Okay. Ndaqala ke apha kwi-district yethu competing with the principals ze-district. Ngenele ke i-award ye-excellence in leadership for primary schools. Okay. Ndawina apha ndaphuma portion 1. Hayibo. Yes. Ni xa usithi i-district yengoku siyazikhupha mos izikolo zinakanokutsho. Hayi zonke izikolo. Aso. Ndiyakuxelela ndikuyesu. So ezazingenele ndaqoma unjani na kanti uyesu. Hayi ke kwafuneka ndingene kwi-second level. Second level ke ngoku it was a zonal one. Okay. Where I was competing nezikolo ze Amathole West and Sarah Batman. Nelson Mandela, Sarah Batman and Amathole. Okay. I also got position 1 there. Asoze kaloku. And then ndamuva ke kafuneka ndiyorepresenta ke ngoku as a district ezi-3 kwi-province. Province ke ngoku there are 12 districts in a province, ne? 12 districts, I have to compete with them. Ndikuxelela inene ke nakhona ndayifumana imbasa ndabuya no portion 1.
Funeka ke ndiyomela ke i-Eastern Cape nationally, where I will be competing ke ngoku with all the provinces. Swartkops is an old school, a small school, in a disadvantaged area. Apho ungafumani all the attention or all the support where you're supposed to be getting. Though ke I've knocked get to many doors, ikhona i-changes ezenzekileyo. Yiyo le nto ndikwaziyo ukuthi ndizofika kule ndawo ndikuyo. Because bakhona abantu ndithe xa ndinkqonkqoza kubo, ndayozi-introducer kubo, bakwazi ukuthi, no, we can do this. Yiyo loo nto yakwazi ubonakalisa uba there's life, man. eSwartkops. eSwartkops iyaphila, there's functionality. There's effectiveness eSwartkops. So izinto ziyenzeka. Ndaya ke national September. Xa ndifika ke ku-national September, the standard was very high. I remember phayana kunezikolo suka koma-Gauteng. Kukho ma-Northwest abasupportwa zi-mines that are there. Kuno-Limpopo. So mostly compared to me. So xa ndijonga, I didn't have much of the evidence that they have. But nonetheless, I never got discouraged. That this is the first step for me. I'm still going forward with other things. My wish again of yours is that next time, when I continue with the program, to go to national. Because when I go to national and get that position to national, there are a lot of benefits that you are getting there. Kune sponsorship from ezikuthatha zikuse abroad, kune moto Vovo, kune lot of things, lot of companies that are willing to come and help the school. So Mamela, kwa-national kwawina bani ke ngopha? Kwa-national kule category yam, Yes. kwawina uprincipal wase-Northwest. Okay, kwezamines zangazo. Kwezamines ndithetha Hayi ngazo. ndivile. No. Seyenza sense. Yes. Bona nje. Yes. Mamela ke ngoku ndinomdla wento abangabana abantu bazamvu excellence tontoni. Khakusinike nje i-details into bangabana ufike kunjani eSwartkops. So ndibawela za details ngokuzoba ngabana uyafika eSwartkops. But singabanye ke eSwartkops siyayibona uba kuyalotshwa phaa. Siyabona nje khona lamabhulu manje phaa emanesela phaa. Ndinqabile ke ngibona ibhulu elisobha ke phaa. Akhona amabhulu asobha phaa? Oh, okay, all right. Oh man. So ngoku uyafika, it's 2021. Yes. Ungenile apha kwabe bekho abantu bebekhona ba strong. Babona into kuwe. Yes. Into le bayibonayo. Xa ucinga wena. You know, Vovo. Ndingumntana kaYesu. All right. Okay. I believe in him. Okay. And ndiyaphandisa khona. Okay. All right. Yandiva. Ndiyaphandisa khona because ukuya kwaMeSwartkops was not the only school endisa-aplayeleyo. So khona nezinye endisa-aplayela. But ndabizwa phaya ndaqonda uba God wants me to make a difference there. Pa. And ke in my way of life, okanye ukuphila kwam, ndingumntu ozixelela uba wherever I am, I need to make a difference. And I always do my honest part in everything that I'm doing. Andingaba bantu balidisha ngasemva, they lead by example. Because ndiyazazi uba there's a purpose that I have to fulfill. So as bake ndifika eSwartkops, ndifika isesisikolo sidala, simdaka, akukho sporty, finances are isikolo sasikumpinas. At that time, because it's a no-fee school, no-fee school, we only survive and get trenches as a department, which is twice a year. Enye ingo May, enye ingo November. So how are you living? Okay, how are you running the school? Then as finances, what is it that was chowing imali yesikolo? Yayizi service providers ezaziyi-2 ezize-photocopying. Because bathetha kamandi kaloku. Bafike bapromise oku noku. Bathenga istory ke i-SGB kunye nabantu babekhona kanti basifaka engxakini. Zambini ke ngwezi contracts. Ezi contracts ke ngo-5 years. Ithi ngena imali yesikolo naleya ka-nutrition ivele itshaweke nje kube yiloo nto. Yoloo nto ndifika isikolo ke si-operator ngo-minus. So I have to start
afresh and come up with ideas about how am I gonna be going out of this situation so that ndijonge phambili. So that's how the situation was. Even imali bingena yakwa ye maintenance okanye ayikwazi ukwenza zazinto fanele kuzenzile as bandisitsho ba as companies immediately imali ingena. He has to take it. Ungakwazi ukwenza ezinye izinto. Uba khatheni inke ngoba ansavuyi kodwa. Yo, jonga. Ndifike ke mos awukwazi because kaloku zimali ezinkulu eziya. We didn't have a capital ukuthi siyayicima i-contract ngoku. But we had to talk to them. Babize ukuba masibe ne-meeting senze strategic planning with the staff as well as the SGB of how are we going to be dealing with this. And then we have to finish that contract. The first one said, we're not taking any contract again. We called them, then we said, sizawugqibezela ke ngoyesibini. Yabo, gqiba kwethu koyesibini, xa siphinda again, we're going to be buying and own it on our own. So that siya service. So we are doing such ke ngoku. So that siyazi ba asina stress semali ezinkulu ezitsalwayo. Abengaqumbanga ba uzomosha kwabo. But ke we need them after all because kaloku ukubone technology you cannot keep such things for a long time. So they need some servicing. Gabo kabazaziyo abakwazi advisor ukuba you can change this siyenze revert to this and that and that. So we still need them, we're still working with them. Okay. Because bayasaba zo services kolo bathe. Oh man. I hope ake ba donate. Bebe donatile yazi ngoku. Oh good. Yes, good. for the trip yam ndiza kuthetha ngayo Sure. at least ukhona donatileyo kuwo. Oh, thank you. Thank you. Savuya uvindaba ezimali. Yes. Asavuya uvindaba ezimali. Yes. Jonga ngusendibona ngo. Sendibona uyafika apha kuyilonto kuyiyo kubi. Like kakunika numbers zabantwana. Okay. Kulonyaka abantwana bethu bayi 673. Okay. 673 singotishara bayi 20. Bayi 3 abaka grade R otishara. Oyu bayi 2 bhatala department, oyu 1 bhatala SGB through the fundraising esiyenzayo. Okay. And then ke ngoku the other 17 teachers babhatalwa ke ngo-department. Asinazi cleaners siyazibhatala through fundraising. So i-cleaners zethu ezimbini ezingodata nezingomama zibhatala through fundraising. So we are trying as much as we can to make it sure that isikolo siklini. But ke ngoku kule fundraising besinezinto esiziplanleyo because you budget. You budget uyazi uba nifuna ukwenza into ethile ngexesha but we cannot kaloku be surviving endaweni emdaka. And ke nabantwana bethu funeke sibamotivate sibakhulise ukuba where there is neatness nengqondo iyakwazi ukhula ifunde kakuhle. So with those things we are trying but it's not much. As I said that ke kulonto ke ndi-introduce ke i-fundraising ndayonqonqoza ndayozi-introducer to the companies around. As a close. Why disappointed ke deputy maybe I'm using the wrong word. But wayena lanto kuba ma'am been here for 25 years. See like abantu we never got any assistance. Man. But ke andingomntu mos mina mtyhafa msinya ndithi Sure. mna ndingaba abantu yozixela uba khandiyeke man ndiyozivela. Yes. I went there, I've made an appointment, then I said I need to share my story. I don't want to say it over the phone. Ndifuna ukuza in person. Nyani ke xa ndifika ndazi-introducer ndachaza. Immediately abantu bakaYesu yazi bathi sizawuza. The little that we can do, we're going to help. Oh man. So bakhona ke company, I don't know what to have to mention No, the it's names. fine. Okay. Sabachaza Okay, company yokuqala endayo inkonkoza kuyo nguBobet. Okay. Yes. Yabathanda abantu bakaPopet. Yo, man. uBobet weza yazi uBobet wasenzela i-paving ethi xa singena ngokegeyitini nokungena ungaxibanga uneenyawo ezimdaka xa ungena eyadini yesikolo apha kwi-main entrance. Sure. And then wasenzela ugqiba wasrenovatela i-boys toilets. Yhu, bese bendicinga uba abantwana bayisisanda zingaphi toilet Yo, bar. i-toilets only for four So, girls and 4 boys. abantu ba close to 700. Ziba overcrowded ke ngoku kubona. And ke ngoku uyayazi kaloku abantwana bayamosha. So you fix now and then. You cannot say that akho mali department. So you have to make it sure that something is happening. And then ndayonqonqoza naku-EnviroServe. EnviroServe wazama naye ukusinceda wasinxibisela abantwana i-uniform. They are doing that every year. Basichuza abantwana bayi-5 basinike i-uniform. Bobet wathi xa kuphela unyaka identify mem abantwana abano 80% and above. So I identify for grade 7 bafumana nantsika vouchers
So there are things that are happening that are positive. Akaphela kapho EnviroServe, that is sankokoza ku EnviroServe, isikolo semdaka man. Izindlu esiphangela kwesihlala kuzo nokuze clinic ancedini, wasipromisa wasipha 60,000. But ke for the big school, it wasn't enough, but yakwazi ukwenza amagumbi ngaphakathi. Sayinkqonkqoza ka VW. VW wathi, okay, we're going to take care of you. VW had a big project ebenayo esikoleni last year of cutting the trees, of planting the imithi, wasiklina iskolo, wasilungzamela ibala, wasifakela poles, because we didn't even have poles for soccer. Abantwana badlale. Badlale, ibala was very rough, walizama. Lise rough na ngokodwa ke at least, no, not that bad. Kodwa ke silisayifuni attention. Wasenza lelo project VW of 750,000. Kokunokwabo. Yes. So yaqhuba ke program yenhleni with all the volunteers that they were there. The entire holiday of June I was at work. So that bakwazi ukwenza i-handover xa sevula isikolo. So yayenza ke lonto isikolo sa improve. Yiyo lonto ke ndikwazi lezi yabona ezi project aba bantu incede ku yile nto bakubona ngathi there's somebody man apha eSwartkops ophilayo. So at least ndakwazi ke ngoxa the showcase esi story sam ndimuva kunye naso, I was able to win to those levels that I've came to. Jonga ingathi wena enye into oyithweleyo ufuna ukubetha i-masterclass ubonise uprincipal. Yes man. Principal angangeni nje basawatya amagwinya principal. Amagwinya ngamagwinya masozakabikho. Principal angamane thubona namagwinya packets. Like I'm so impressed with what you are sharing. Lento benqoma ndaba uluyiva ba yinto le so yonke into uyithetha yilento kwinisileyo as a levels it makes sense. All right. For umntana kwi-primary umntana o-introducewayo ba kwinto yesikolo because iqala phapha uzasithanda okanye angasithanda isikolo akabi liphara umntana akakwazi lo grade R no grade 1 umntana beliphara sesemamela uba kuthiwane kunjani you mandigqithe ke ngondize phaa kubo ebantwaneni yabona sathetha nge-surrounding nentoni ebantwaneni ndifike ngekho library esikolweni. That frustrated me. And then we knocked Facebook. Saqala abantu kanesiphe incwadi. Saya e-library, sayocela incwadi abazikhuphayo. Saya e-NMMU, cela nesiphe incwadi. Safika incwadi evovo. And then for foundation phase nekhona zayo phayana. So bane reading corners ke ngoku phayana. We introduce ke reading clubs. Sana reading competitions per grades, sana reading competition per phases, sana reading competition per school. Londo ke yasenza umntana wethu ka grade 6 wawina i-competition Alex Matikinga competition portion 1, getting i-PC yakhe, the books, the trophy, the roving trophy for the entire season, as well as her own trophy. Asaphelela ke apho coding and robotics. Abantwana bam bayaflya kwi-coding. Unfortunately, we don't have a classroom for that specifically. Yes, but they are improvising. I like it. Utishara wam, Mrs. Oliver, wayiva wanomdla, ane? Wayithenga the first kit, uyithenga kwakhe out of her own pocket. Hamba Oliver. Wathatha Mrs. Oliver was and I esikoleni wa-introduce ebantwaneni. So I supported that. Then we were moving ke ngo from that. Abantwana babonakalisa interest. And then we're working with Dr. wase NMU. Was training them. So they're attending competitions at Father's House and other competitions. They won provincially. They won regionally. They even partake internationally with Ireland, abantwana bam. Asoze. Ndiqala ngecoding abantwana bam. Sithetha nge-primary, sithetha ngela-Swartkops. Akhangukuthi nje awusithethe ngesinye isikolo. Asithethe nge-grade. Ndisathetha ke yabona nto zindibeka phaa ku-first level. Hey. Yes. So bamuva ke besikhompyutha ke no-Alex abo no-Gray nobani kwezi zikolo xa i-competition ye-coding. Bakhompyutha no Summerwood. Abantwana bethu base-Swartkops. So they are moving. And then for robotics, they were attending it at a science center at Tinagga. Bathe ke xa betrayinile bathi sinigqibile ke ngoku. So batrayinile ootishara ndithi. So ziboneleni ke ngosikolo at least. You have to do something on your own. The challenge, we don't have ke ngoku izinto ezizethu apha sawube aqhuba khona abantwana, especially for i-robotics.
But for coding is still continuing. They are looking forward now competition ezaba ngo-August. Baya practice ngoko. Njengoba seqhuba nje. So uvula kwezikolo bazaqhuba on that one. Not that only ke Vovo. Ikwaya. Ndafika kungekho kwaya esikolweni. Ndiyawuthanda ngumculo bengicula ke mna ke kwase high school. Ndandisoloist yasesikolweni. Okay. Ecollege na was a soloist yesikolo. Really, yeah. Ukubona. So ndingulaa mntu ngiqoma ayikwazi ngapho khoyo ndikhona ngabikho umculo. That okay senior choir yenza iculisa ngokwam. Then zaqhuba ikwaya kwakwi-junior choir kwakhona infant. Bawina yazi abantwana bethu. So sinike kwaya ke ngoku eziqhubayo eSwartkops. So I'm trying to show you we are happening from the little that we have, but we're happening. Okay, man, buyele kancinci mhlawumbe kwi-coding. Coding, one of their activities, enye ke, funeke benze baneboard, like a draft kind of. But we don't have apparatus and it. I'm very creative. Bayenza isikhojo abo man papandle. Hayibo. Jonga i-moving points zabo, different kinds of tissues. Namatye. Hayi. For practice. Yeah. So ndikubonisa ukuthi awuthi xa ungenanto uthi azawusonga izandla andizokwenza nto kubone you improvise ubheke phambili then abantu baza kunceda babone ukuthi lo muntu unawo umbono uyayenza something ukubona. I've just introduced ke ngikwi-drill and march and drill, I would say march and drill siqalile ke bendihleka ke bakhona abantu bethe bazaza bazosinceda ndathi okay lo mzuzu sisalindile bengafiki zani mandela mama siqhuba siyaqhuba cha ke ngoku asina-drums asina-uniform asinantoni but ikhona i-competition ezaba ngo-August. We so wish that we can partake on that competition as well with those things at least sifane nabanye abantwana bezinye izikolo kubona sibe nayo yonke le nto yenzekayo. So I'm just bragging get to you Vovo. Mna ndi-excited ndincume Yes. ndiyadunyela mamela ke ngoku. Abantwana basuka kwephi area? All right. Because ndijonge iSwartkops ne. Abantwana bahlala apha emanzini. Abantwana bathi qhi. iSwartkops ke siyi-multiracial school. Supposise. Women, otishara bam siyi-mix bayana. Kukho abamhlophe, kukho abebala, kukho nabamnyama as well as abantwana bethu. Principal, abantwana bagrade bayakhumsha notishara. Abakho umsha kaloku sonke English medium eSwartkops. Abantwana that's why befloke phayana sine-applications ezininzi Vovo because bafumana i-English first medium phayana that i-first additional yabo Afrikaans asisitithi isiXhosa but ke bayayithethi language yabo funeke beyithethile. So hey. So siyi-bridge ke ngokuba lokhu ababhatali imali andithi so bayakwazi ke ngokuyifumana yonke lokhu kulula for bona ubheka etown baya-excela even kwezikolo baya kuzo etown. Wow, you? We are a feeder school of so many schools esetown. And uba usuka phaa kaloku ngendlela zogqiba ucacisa ngayo akazuka beyingxaki. No. Akuzufika phaa kuthiwe wena bemasukisa ku-grade 8 xa siqala ku-grade 4 akho loo nto. Bangomasicole. Yes. Hayi man. You so ngoku basically uxolo ndihleka omnye uyabuza ubebalisa izolo uthi hey utitsha wam was asking wayesibuza uba iziduko zethu zithini umama khe likhalati ethi komXhosa uthi ke isiduko sam ndingusiyamthanda akayele nje isiduko bayintoni xa ikhula ke ngoku baba isiduko kanti yintoni na xa uthi ndiziqala uba andizongaphenduli nami ndiyafuna uphendula le nto ithethwayo. So I'm trying to show you yes kunalaa nto imandi. You so xa sigqiba laa part bendigqiboyibuza ngabantwana aba basuka All right, okay. basuka eTaku basuka PP Okay. i-transport Ziyabadrop. Okay, abantwana ndinabo abantwana basuka eBoys Park nabo abantwana basuka eDwesi nabantwana basuka kwaZakhele eZwide mostly basuke ke ngoku Motherwell, Wells, Kamva, eno-29, 12 zonke ezaa ndawo babekhona baseSwartkops phayana. Yes. Babekhona base-Alus yakhumbula Alus nansi ngapha kweSwartkops la Okay. area i-coloured area ephayana njengoba uphanga uzoqabela phaa ku-Envirosef. Oh, okay. Oh, Yes, no, bafunda phaa, onyuka yes. ngapha. Okay. So ke bonke abantu but ke we're not only taking aba bethu ndithetha ngabo. Sure. Sine-foreigners as well abantwana bethu Okay. abaninzi phayana. More than 100, yes. Abazwami ngoJohn. Jonga ukhona nye benewari ngoku esitsho esithi andiyazi mem
nathi sikofuna siyamdi ke bani nazo ipassport. Oh, buddy. I don't think there will be a problem. Hallelujah. Hallelujah, masithembe. Right, ke mna. Masithembe. Awuranga rongo vovo. Hayi wethu xana mna even nalaa nto basidlula njengesipidi kuyo I do not have a problem ngomntu wezinto ezirayi Yes. mna personally Yes. noba umthetho uthini eyona problem it's people who are here ngee-drugs Yes. nge-crime mna xana ndimamela abantu bexoxa eyam into ima kwinto yoba ngabana mna apho ndiceba khona ndiceba ngakhe kodwa ngoku ngumntu wasenigeria All right. laa mfana akenza icrime kum he's always there uthetha kamani nakuthanda isoka utheni so for me siyancokoncokola ngale nto naye ndiyambuza xa ndiphaa mna foni uyahamba ke ngoku ithi into yakho wena so uyapeyika nokwakhe but kum mna Yeah. if umntu akakhomithi icrime When to do right. if umntu uyasebenza you know akamoshi mntu nantoni eyi mna ndibona into because siyafuna nathi uya eNew York siyafuna uya eLondon sinabantu bethu phokoko bebeselondon sikhula kuthiwa ubani uthenteni i-relatives zethu ziyatitsha eChina so why would ba ke That's ngoku true. siphinde That's very true. singafuni into kodwa thina siyafuna ukuya Njengangokuba Utata New uJohn Zealand. Kani njengantoni Njengoba benza eNew Zealand. yes yayiva le nto yabo hayi no so thina apha silapha hayi sigxotha only abamoshayo All right. criminals ezithengisa i-drugs abantwaneni ezitheni zizo ezimazihambe yes no ndiva kamandi mamele ke ngoku abantwana bazayo it means uba kukho ntoni ke ngoku buthe bakhona amakhaladi Yes. Poisons Park ndiyothuka andifuna uphosisa eSwartcops ngapha hayi bendlula ngesipidi Oh man. ngoku ndinesikolo All right. All right. ngoku ndinesikolo eSwartcops Ngiyayivuyela lodwa. yes and then ngoku uba kukho umntu othetha into etheni ndibona uba abantu baxakiwe zizinto ezithile ikhona Nantsi indawo and ngoku into endiyithandayo with what you've just shared ozenzileyo from 2021 uzotsho ngoku and that ubakhuphe kwi-contracts ezibaxinileyo abantu I'm so impressed ndi-impressed kakhulu but ayiphelelanga apho uthi kwenzeka ntoni ngoku Okay. wawina wapha and then kwawina into waseNorthwest what's happening right now All right. After ndiwinile ke Vovo. Kuye kwakho iprogram ekhoyo ke ye national program ye-DBE. Department of Basic Education. all right Baye ke by highlighter izikolo 2 schools per province. Xa sijonga ke okanye sibuza i-criteria yezizikolo ba identify all the schools. Different schools. The farm school, the old school like my school, the school with special needs, the school like Abane Hostel, the schools specializayo because kunesikolo esise Cape Town, Cape Academy, they're specializing in coding, robotics and aviation. and Aviation high school. abantwana They are building their own airplane there. I was there last year. I'm going to share that with you. And then isikolo, the old schools, like isikolo saqalwa ngutata uDube, Langalebale Dube. okay Yes, those historical schools. So by identify zonke as different as a school, and then Iswarkopske also was fortunate to be part of that. Oh, wow. So there are 2 schools guys lapha Eastern Cape Iswarkops kunye Australia. Israel High school. Tyhini Yes, Thixo. sitsobabini ke ngoku apho ke abakule program with abanye ke ngoku abeya kwezinye provinces. The idea is that we share good practices. Okay From these challenges, from these things that we have done in these corners, how is it that we can utilize it bancede abanye abantu? So kule program ke sikuyo kunencwadi esiyibhalayo. Like last week Friday we were submitting chapter 1 of it. okay All of us we were submitting a chapter out of it. So that le ncwadi ke ngoku ezawufundwa zizikolo okanye principal base Eastern Cape. I mean base South Africa. But it's not limiting only to South Africa, anyone on it, because isikolo nesikolo siyafana okanye i-challenge iyafana. So we are there ke ngoku. It's about collegiality in everything that we are doing.
so that ubone ukuthi I'm not alone in the certain corner. Uyabona bakhona abanye abantu I can learn something from that person. Ndingenza ngolu hlobo ndithini. Yebo. So sinalo program ke, so we've been chosen. Unfortunately ke le program urhulumente wethu akanamali. Ane? Asoza lo urhulumente lo Yes. lo kaMadlanga Commission. Yes. Lo kukho 300 million. Okay. Okay, Kodwa athi ke- basela ngomnye umahluko lo kuba baninzi lo urhulumente. Urhulumente kakanayo imali ke ngoku yokuyifunda le program. So izikolo ke ngokufuneke zizame ke ngoku ukuzincedisa ngokunokwazo to make it happening. For iSwarkopsi ke iSwarkops. And abantwana from disadvantaged area abasuka kwezi areas so kuzo kuba nzima sometimes ne-10 rand sports day okanye service day, you won't be able to do that. Because funeke sivizithe ezi zikolo and it is in 9 provinces. So last September they were here apha akuthi Eastern Cape. Babona ke how are we doing things Australia as well as eSwarkops. Before that our first visit was in Cape Town kwezi zikolo bendibalisa. Esinye isikolo iWest End a primary school in a deep area ye-gangsterism, but the school is happening. Ibesese aviation. Yabona bazikolo bazizohlulwa kanjani na okanye zichuzwe kanjani na. So this year March besiye kwizikolo zase KZN. It's fast KZN. There were other one in this mention leyo esikalanga libalele dube ibe sesinye esi beautiful naso Edwards College. And then ibe izwe libanzi esemlazi. So besiye kwezo zikolo nazo ezi different that they are doing umahluko kwindawo ezikuzo. Okubone. So kulo nyaka ke singoku ngoSeptember funeke siye eLimpopo kwase Limpopo. Kwezikolo zaseLimpopo zembini siya kwisinye special school. Special school sabantwana abane different abilities. And then nesinye ke isikolo esi1 esavisitor bona. After that kufuneke siye international conference of principals that is in New Zealand. What? Qala ke iko sihamba ngo11th kaSeptember buye back nge23rd. Isorkops ayinayo ke le mali. But I cannot just in the song izandla opportunity that comes because I'll be learning a lot from other people internationally. That not taking that only for iSwarkops, but for the Nelson Mandela, for Eastern Cape, for South Africa, and as well as most people that are closer will be benefiting on that. So at the moment, we're trying to do fundraising, but as I said, fundraising is uyenza imali for that. Okubone, knocking to the doors of the people. Ezinhliziyweni zabo ukuba umuntu lonto Yo hayi nani umuntu lonto akwazi ukunceda ngayo bethuna na please. Ndiyacela nincede uprincipal waseSwarkops ucikezwa khona Mbilana. September I'm supposed to be leaving for in New Zealand for 12 days, 10 days actually. And then going to the conference. From the conference, we're going to be visiting schools there. Sibone ukuthi how are they doing things? Sizithatha ke ngokula information sizisa back. How are we sharing it with other people? You know, I've learned ke minimum yokuba opportunity comes once in a lifetime vovo. Okubone opportunity xa ifikile, don't let it go. Ndingumntu ke onokholo badla ngonihleka ke emsebenzini. Ndithi hayi indlela endimthembe ngayo uThixo wam akazange disappoint. I know even this time akazon disappoint. Because at this time bakhona abantu abazakwazi ukusikwa imfesana bancedane nale meko yokwazi ukuthi le program le innovation and creativity, because even ukuya kwezi provinces funeke nizikhwelise iflight nizi-accommodate then iso sikolo niyakuso at least will cater for you. Yabona, so awukwazi ke so iyazama ke isikolo at least uku-accommodate ikwazi undincedisa kwezi zilapha local. Nangona it's not enough. Amaxesha amaninzi ndingena epocketeni yakwam. Because I don't want to miss out. Yeah. We don't have any that it can take me to a New Zealand. You understand? Apho ke ndiyafuna nje sithi nje sidlule nje abantu bangabaleki bacima sithetha ngemillion. Yes. Mhlawumbe singathi sithetha ngomalini. Okay. Ayiboni ba mantshini Thixo sapha ni banking details. Tyhini le ndithatha ndindedwa le. All right. Ithini? Okay. Le program ndithe xa ndiyikhosta iyonke ukucoverisha the entire because asiphelelanga mos ukuya eNew Zealand kusekhona ezinye izikolo esazihamba from Nezalap
And they Itrips zonke, Your ii-trips zonke. including international. including international 150,000 qha. Hayi ingenzeka. Hayi abantu ababukeleyo right now. Dinendo ethi mna. Sometimes omnye ayizuphuma kuye. Yes. Kwezinye i-companies andithi kurongo ne but bayakwazi unceda nezilwanyana Yes. andifuni sikhomperishe okungathi zasizithanda izilwanyana but angathatha icunze phaa athi ngapha kwinto zabo ze-CSI. What I like ngayo yonke le nto into yoba ngabana awenzeli wena awuthi wena kukho ipati phaa hayi uyothini apha you've already shown akulula unceda umntu ebekhe wenza. Yes. Yabona umuntu bekhe wenza into kulula into yoba ngabana man lo muntu simbonile mos from 2021 wathi wazenza izinto. Imagine ke ngoxa siya phayana abuye naloo nto abuya nayo phaba ungenzeka ntoni apha kungathi ngoku into esijongileyo ngoku uzawuhoya isikolo uhoye kwa iSwartkops lena because these kids are from there. That's true. Parents abantwana ziyaphuhliseka xa abantwana be-right because umntana ufika endlini afundise umama asingayidelela laa nto sifundise umntana phaa uba umakhulu ubani so ndiyafuna mani ukutsho into yoba ngabana abahlali makabe khona sizawubeka ke apha ezakho i-contact details. Okay. Ezakho apho kungafakwa khona le nto Okay. ingazinoza kum from ayidlule Alright. andifuna uba mayize Okay. andiyi-New Zealand mayiye straight ndawo kuwe so yakho. whatever that they will see up iyak straight kuwe. Okay. Thina besifuna nje into yoba kha kudibane naba bantu All right. asikwazi isitori esinjena sisiyeke asikwazi nje tututu uba sidlule nje ngespeed kuso you know ndiye-excited for wena Gose man. uyibonakalisile into yoba ngabana uhamba nayo Thixo wena andifuni laa colleague ikhubeke mani yoba ngabana bebekhe baya ndifune ukuthi kaloku na uhamba wedwa Yes. nakule game awuhambi Andihambi ndedwa, man. ndinganyuka mna Hallelujah. Ubani? Nyuka man. Ubani? Shit. Yo, hey. Hayi, yo. Yho, ndiva kamandi. Mamela ke ngoku. Lena sithi ngegama mayenzeke. Amen. Lena we want people. Abantu bayasebenza apha. Ndazi ndikhe ndibe nomona nebhara ndikwazi. Khe ndibe nomona ndibukele umuntu uneemoto eziyi-20. Hayi man. Fike njani apho? Mani lo muntu bengenokukhupha iyi-1 hayi man zigcina zezi-20 but khancinci kancinci mani siyacela asinamona abantu basebenze very hard and laa nto xa ndiyibuyisela kum ne ndandiyicingiswa bubuntwana la. Okay. So omnye umntu angatsho naye uba hayi Vovo nawe unendlu engu-6 bedroom house ambohlala kwindlu eyi-1 ke then unansike so ngoku nawe ndimdala ndiyayibona uba Ndiyayibona. it's hard That's true. ufuna uncedo ube umuntu umkhomba you know but siyabawela abantu ngentliziyo entle ngendlela erayithi into yoba ngabana through ikhampani through into ethile and noba ingakanani because sometimes singafuna umuntu oyi-1 uba ngabana makenze into kanti abantu abaninzi can you imagine apha emetro yodwa I think population yethu ndiyafuna ubhiliva si-close to 2 million if not more. ISouth Africa yonke siphaa ko-60 million or more andiyazi. Imagine umuntu oyi-1 azithi nje unom-500 Make a difference. azithi 250 xa sizidibanisa zininzi ziyayenza Yenza la mali. and ndifuna utsho ngoku ungekatsho wento yoba bakho kweshekileyo ininzi ndofuna ukwenza kwesaa sikolo Kunjalo. asizuyokwenza pati ngetshintshi bantu benkosi sizawuphinda kwakwesaa sikolo ezi nto besizifuna siphinde sincitse phaa so uba ngamna nexhala thina sigayidwa nguNkulunkulu ndirayithi Oh. yho hayi mna mani yho hayi ndifuna Doing our iBhayibhile honest part all the time. yes so please man icela nandim because that's why ndibe touched kakhulu Thank you. with what you have done and ngoku ithemba lethu lisebantwaneni everyone who sits here as a guest ndiye ndimamele into yoba ngabana ilife yakhe whether iyephi naphi kukho le nto isidibanisa nesikolo Njalo. ilife yomntu noba ngubani whether end up eba ngugqirha wabaligqwetha wayiloo nto ayiyo uzawuthetha ngeprimary yakhe qala phaa so kum iyandithatsha kakhulu Foundation. yo iyandithatsha kakhulu
mamela ke ngoku siyibekile leyana siyafuna abantu bayenze ndinomdla ke ngokuba mna ndibona mos umuntu ongathi uyaprata apha Okay. bona uTrevor mna Okay. apha. Bona uTrevor Noah mna apha mhlawumbi umzali mnye mhlawumbi lo mzali kaTrevor lona kwamzali wakho Yebo. ithini into kakusibeke nje apha Okay. so ngeyiphi le area ubuzalwe kuyo Alright. abazali and so on. Okay, before ndize apho mani Vovo ndiyacinga uba ukhona umuntu endimlebeleyo yes. Sure. Okum-akho noLager. You please angaqumbi. Bhuti Mark. Oh my Yini nabethu nobhuti wam. yo. Ewe une-open hands, une-ideas to make it sure that ndiyakhula. Oh, Isikolo siyakhula ukubone. Yes. So uyancedisa ke uba mandinkqonkqozeke iminyango emininzi ukwenzela uba iphupha eli liphumelele. Ndiyafuna umu-acknowledge yazi kakhulu. Hayi no. Ndiyafuna kakhulu. Please. Ewe man. Please uBramak. Ewe man. Ndiyabulela ngayo. Hayi no. Nam ndichomene kakhulu naye. It's one of it's probably the oldest friend I have. But the funny thing, uBramak wayichomi katatam. Okay. Wayichomi Yakusulela le nto. Yes, ngoku yichomi yam. Okay. And ndiyakwazi umbanga. No man, he's got a good heart and siyambulela ingane kwenzeke namoko, you know. You are simlibela. Ewe man. Wena ke ukhulele phi ngubani utata ngubani umama? Alright. Vovo. Ndikhulela eBhatisi. Yazi eBhatisi? But this ngendlula lo wetha kuserhini okanye kuse-Port Alfred. Lapha phakathi. Le ifihlwe pha phakathi. Okay. Pha phakathi. Xa bunqumla from Port Alfred to eRhini, le Baptist. Okay. Yes. Uyayibona ke masinhle. Ndabona. Heritage. Okay, ndayibona phasa ndibona. All right. Okay. Ndizalelwa pha ke eBhatisi. All right. Umamam ke undifumene emncinci Okay. at 18. Ukundifumana kwakhe ke at 18 wachata. Okay. But akatshata notatam. Okay. Ndikhulela pha ekhaya. Oh. Siyila family ke yasekhaya emamiyeni Okay. kwaCanini kwaXhanti. Oh, all right. Yes. Okay, mna ke ndise-stuck ne. Ndifuna ubuyela pha zabuyela. Eh. So ndikhula ke ngoku kaloku ndikhula apha noomalume noomakazi nobani. Akubone. Akekho ke ngoku tata mosiyazi ngalaa xesha thina ungabuzi kakhulu. Yes. But ububona uba hayi man. Abanye bayavizithelwa ngootata abawabo okanye bathini. But akekho lo wam. And ke ngoku ndiyambona umama utshatile but akatshatanga notatam. Why ndimbona uba akatshatanga notatam? Because Buzalot? yes, my stepfather didn't like me. Hayi. So ba wayendithandile, I wouldn't feel ukuba kangotatam. Yebo. Tata ngoku. Yes. So ukukhula kwami ke ngoku ndaqamba hayi man different kodwa kabanye yes, ba light in complexion ekhaya, but I'm more lighter. So wena mhlawumbe noba uphila ne-albinism wena. Ay Zange uyicinge. zandicinge. Oh, okay. Zandicinge. Zange exposed. No. Oh, okay. Zandicinge. But ndithe ke ngoku xa uyazi Vovo. Ndizoqala uyazi uba utatam ngubani at 21. Hayi. Yini? Ndivela ke enantsikeni ngale mini ndivela ndipha xana ncinci seBhatisi ndisuka apha ekhaya eBhayi. So ndiye khona ndidibane ke neli lady athi ndimbonile utatakho. Tatamo kubani utatam? Ambize ke ngegama. Uphi? Athi use-Settlers Hospital uphangela khona. Jonga yengathi asafika ekhaya. Andithi ndikhulisa ngumakhulu nomakazi. And I trusted them so much. They made me who am I. I'm very proud of that. And ukubona ba-investile kum and they believed in me. They never disappointed bakwaye bangixoxela. So ngabantu endibatrustileyo kakhulu that kutheni? Ndathi ndifika kwam ekhaya engathi andisafiki. Andifika umakhulu usaphila ke. Ndifike ke nomakazi. Ndibachazele ke le nto uba heyi ndidibene noLuthando. UNoluthando uthi umbone utatam eRhini ubulisile kum. Kubani kanti utatam? Ukubone abayazi nabo bathi ayasiyazi nathi. I trusted them. But ke kuba ngenoko ndingumntana onyabileyo kakhulu. And then I called eRhini eSettlers Hospital apho kuthiwa uphangela khona. Ndafowunela khona then ndacela uthetha naye. Ane wavuma ke ndabuza uba uhlala phi ithini into yakho? Wathi ndihlala ePort Alfred ndigqitha apha eBhatisi every day. Gqitha xesha phi
Ndigqitha phaa ngabo 4:30 because ndiphuma 4 emsebenzini. 4:30 up to 4:45. All right, udrive imoto enjani? Andichazela ndithi ke okay. You can imagine ke ukulinda in anticipation awuyazi uzoreact athini lo mntu. Andithi okoko you've been growing kunezi questions zingenazi answers. Ukubone because you don't want to ask about it but uyafuna but umane ucingela ba hey kuzawuthwani. Yeah, understand? And then wafika. I grew up thinking that ndiyafana nomamam. Xa ubona utata yatshintsha loo nto. Ndafika photocopy yam photocopy yakhe. Ndithi hayibo ithini into yakho xa ndimbuza ke ngokuba kanti ubuphi? Athi no umama because angandichazela upregnant. So I didn't know anything about you. Ndithi kanti unoluthando nje ethe wena uthini? All to find out the entire location ndazi ndingubana nanzazi bandikuba. Ukwazi umuntu ongazazi wena. Okay. Uyayibona laa nto? It's a frustration. You. But ke I felt fulfilled ke Vovo after ndimazele ukubone at least la nto yokuzazi bungubani. Yeah, okay. Satraya ku build a relationship though it wasn't that much because besemdala wasweleka ke etube. Usweleke ngemini yam yamabhaso. Hayibo. He was looking forward to come and walk me down the aisle. Ukubone andiseke umyeni wam. Indlela waye excited ngayo. But ke Satan azange avuma. So ndingulocikizwa ke mixed. You? Yebo. Hayi no ndayiva. Iweske mna ke ne? Ndinguvovo wase kwakasite. Njengoba ndicinga undilindile uba hayi ke nobushiya iibhillions tata. I so wish. Bizo kweza meeting. Yo, ngengekho apha namhlanje. Ukubone. As I said, unfortunately we didn't have a relationship. Yeah, wena ayizofana. Ayizofana and ke ngoko abantu abamhlophe banaba babu umuntu omhlophe. Okay. Awusu umuntu omhlophe? Umna half done. Dinayo, the half ukubona. Okay. So akakhange ke shom bengengumuntu onezinto apha benoshize. Although ke phofu noba befana bawushile befana bushile because besendazeli but khanga yenze ke lonto. Oh man hayi. Noba aba le family bese benze uhoye yona. Khanga yenze ke lonto. Ngenhliziyo befuna. Masitsho. Yeah, and ndiyafuna umuntu onjalo wa receive ngolo hlobo. Ufilishile into ayifilishile yabo uyafilisha kabuhlungu o what if bakhe bekhona into ba hey noba bengingakwazi benza kwazi mhlawumbe ukufaka kwindawo ethile athethe nomuntu athini you know. Yes, but siyavuya ukhe wayifumana lo opportunity though ke ungayazi binyani kanye ngomphino wenyani phakathi kwabo because ke xa ndibuza yena umama ba kanti ithini into wathi ndamxelela but akazange athathe responsibility. Uyabona nje ungayazi ke ngokuba phina. I believe mama ke. Ake sihamba nomama thina ngoku asizoma umuntu oseportal thread thina. Sithatha ekacala kamama. Umama uphi yena? Usoleke 2 years ago. Oh man. Usoleke 2 years ago. Behlala phe womakele usoleke. Apha. Hey. No ndiyavuya uva lo part. Ubukweziphi izikolo? Okhula kwami. Yes. Ndifunde phaa eBhatesi primary yam. Okay. Ne. Ndasuka ke khona ndayofunda eXesi. For grade standard 6 to 8. Then ndayofunda eThuba Lethu 9 and 10. La group yabantu bepha. Yasethuba Lethu la group yasethuba Lethu. Yasethuba. Okay. Yes. Ninzi ke umuntu ohleli apha. Yes. Esingcola ngeThuba Lethu. Yo. I have la opportunity ke yofunda eThuba Lethu. Ndathatha ngowelitha ke ndabheka eCape College. Okay. And then so kam eCape College ke ndapasa ke teachers diploma yam. But ndazicela uba andiphelelanga apha man. Okay. I need to further my studies. Sure. Ukubone. Nda-advance ke kwi-Math Science and Technology NMMU. Okay. I-advance yam. Then ndenza i-honors zam ku-whole school development. Then ndenza i-masters zam
kwi-developmental studies qamba iscope sam masingabe limited Yho, masibelele usithandile isikolo. yes ndisithanda isikolo kuloo nto ke wena vovo mhlawumbe ndi-consent kakhulu okanye ndibathanda kakhulu abantwana kuba kaloku ndikhulela kwezi ndawo zincinci you so wish that you can make a difference nakho abantwana bazisokolelayo bangenanto bangaske bafilishe ukuthi the education efunyanwa phaa etawuni nathi siyayifumana kule ndawanyana kule rhuntshi yaseswartkops you understand so it's my wish that I make a difference so that xa bephuma phayana baphume baye naphi na you understand Yho, zininzi into zifundileyo. Abanye busokola ne-1. Hey wena ngoku uyabala izinto eziliqedlana. Ndiva ke before uye eSwartkops isikhona isikolo obukuso. yes Give us nje ngaso nje. hey uyazi wena vovo thixo mna uhambe nam ngomca uyazi before ndiye endaweni ethile he prepares it for me Okay. phuma kwam ekholejini ndiphuma kule xesha sekuqalisa ukunqaba izikolo sekuqala usokolwa ufumana ke izikolo so usikhani sesitam athi hayi mani khaye ufake izinto zakho phaa esikolweni eNew Bright e-SDA ndiyofaka ke khona into zam khona e-SDA qala kwam uphangela ndifike kukho utishara okwi-maternity leave Okay. ndithathwe Alright. ndicheke ugrade 4 khona Okay. 3 months abuye back ndithi xa ndizawuphuma phela la 4 months yakhe ye-maternity leave kube khona utishara ogulayo kuthiwa bambisa kulo gulayo unfortunately kasweleke kumem Oh, sorry ma'am. yes so then ke I was able ke to get i-post yakhe khona icolleague yam ke idla ngogeza ithi ubulawe ngowe wena Oh mem man. so ndafumana loo post yakhe ndiphangele ke khona for full 6 years I'm grateful ke ukuphangela phayana yes yes there was no money but i-values i-base i-Christianity ukumazi umuntu ukumthanda umuntu kuqale phayana akho bona ewe kwi-background yam yasenkonzweni kakade khona but nayo idlale indimakazi enkulu ndasuka khona ndayotitsha egcuwa Emmanuel for 3 years so egcuwa it's about a private school but that has been owned by umsabatha so ezi zinto zaphayana ebezenza phayana so we're doing ndizoqala ungena kwi-system only kwi-10th year Yho. ku-government Yho. but I don't feel kabuhlungu ngaloo nto because ndibuildekile Yes. i-character yam kakhulu ngela 9 years yam phaa ndithe ndifika kwi-reality kwii-characters ngee-characters ndakwazi ukufeyisana nazo ukubone so ndifika ke ngoku uqhele usebenza ufika ke ngoku i-public school qoma hey noko izinto azikho that strong kakhulu kodwa ke ndaqhuba because ndiqhela ukwenza my honest part I've taken ke a risk suka kwam egcuwa ndayotsho eTranskei. I've never been to Transkei ngela xesha ndi-aplya ke ngoku kune-post ezaziphumile for London abroad ndi-aplayela eLondon and then ndi-aplayele nale yasegcuwa ipost so ndiye bizwe interviews phayana eSummerstrand Hotel then ndiye go through these interviews benendathemba uba ndihamba ndiye London but yo uthixo sikwandilathi seTranskei Oh, ndaya man. ngapha ayenzeka leya ngapha so xa ndifika phaya ndihleli leyo 3 years ke ane njeba ndiphayana I was also doing prison ministry Oh. yes nda-aplayela lapha eBhayi ndi-aplayela enkuselweni yazi enkuselweni Yes, ndiyabona. yes Phaya nda-aplayela ngaseDarko. le iseDarko andiyazi enkuselweni kanti uthixo bendiprepara ngeli xesha ndiphayana kuba ndizawutitsha abantwana prison ministry ndizawutitsha abantwana abane-behavioral problem hlele enkuselweni 13 years yonke Tyhini thiza. so ndathi ndisenkuselweni ke ngoku ndafumana ipost as a principalship yasesindawonye farm school esetinarha on the way to Kerkot so ndasuka phayana ndihleli ke khona 2 years and then ndizofumana le post ke ngoku iseSwartkops so uthixo bendiprepara in everything that I'm doing yokuba uzawudibana nabantu abanje le wilderness okuyo there is better thing that is going to be coming. As I said, I'm grateful for ijourney yobomi bam kuzo zonke because ndilene a lot kuzo zonke ezi zinto okanye ezi ndawo ndigqithe kuzo. Le bukuyo phayana, how was that?
Le That's bendikuyo. an interesting story ngaso. It's very interesting. Isikolo sincinci bese nebhasi sanesikolweni. Bebethini? Sinebhasi, class Okay. yebhasi, class yebhasi. Okay. Class grade 2 wethu class yebhasi. Uhleli ibhasi Isusu wezitulo. So isusu wezitulo zohlala ezebhasi. But i-class inebhodi nento kutithelwa phaa kuyo. Cocomelon othile. Yes. Thina ibhasi lika Cocomelon. So beyi-class ke epha. Isikolo was very small. So ufika kwam ke abantwana nabo ke shembe ngabantwana abazisokolayo basuka kwaza farmers phayana. Abanazi ID. Abazali nabantwana abanazi birth certificate. I have to make it sure that something is happening here. So nda-organizer kwa usasa, social development, home affairs, police, everybody. There was a day apho ndandiba-introduce babekhona bonke kwena umhloli then abangenazi ID benzole i-ID kwaqala kuvini kwabazali babo because omnye kwa umama ke kangabe na-ID kangayenzi lo makholo. There was not much babone value on that ukubone. And then ngabantwana ke ebebengayikhathalelanga ncam imfundo but ufika kwam ba-interested ukubone because everybody was looking forward to come to school ukubone. That's introduce even kulama kwaza farmers aba please abantwana mabeze esikolweni ngexesha lesikolo. Then cela also for meetings abazali ndibakhulule beze meetingini. Umyeni wam ke is very supportive in everything that I'm doing. Is supportive nangoku eSwartkops indlela kwezinto ezithile andisapota ngayo. Wabona inidi kwaba bantwana baphayana. Wathatha out of his own pocket buying jerseys, socks and bennies for all aba bantwana baphayana. And then we took them out. Uzama ukuba ukubroadenisha thinking yabo bangapheleli kula kona because abanye zange baye kwaseBhayi. I have to organize ba sibe nethobe eze eBhayi baya emhlobo wenene baya e-airport baya elwandle baya e-boardwalk badlala games bathini ukubone. We did iBraai for them. Those exposures, I felt so good, you know, when Vovo. Bendisandofunda ngoku omnye umntana wayendibhalele kunekhona pocket book wayendibhalele before ahambe. Something happened to her. I was just crying recently. Ndithe umntana I need to do the follow-up. I wonder kwenzeka ntoni nangaye. So ubone ukuthi I still have attachment kunye nabo. Ndisabacheka, ndisababona, ndisabathini. But ke mostly abanye bayadibana nabo ezindaweni base high school at least abanye babo. But isikolo saye savalwa ke after Ndemkeli. Samejwa nesinye isikolo. Okay. Yes, samejwa nesinye isikolo ke Ndemka ke ngoku khona. Phofu sibanjwa ngosendimkeli. Ndabe ke ngoku mna ndiphayana eSwartkops. Yo, Jonga, diva kamandi. Yazi the last time ndifisha ngolu hlobo ngoprincipal ndandimamela into ezazidlongobaswa ngutata uDuze. Umfundisi uDuze wayethanda ukwenza iclasses or master class for oprincipal. I feel ndoba ungakwazi ushare for oprincipal. Oh man. Like unobuntu unendlela yokwenza. So ngoku nje mbuthetha sendiyibona ndoba it's not just about ba ngu-alo ngu-elo. Ininzi into uprincipal okanye umuntu ozoya umntana funeka ube ngu-social worker funeka ube yinto funeka uthini. You know, enye into funeka siyilungise naleyo into yoba ngabana akumelanga binjalo. Bekumele bukhona u-social worker. Yabo akumelanga ba uzinxiba zonke because ngoku siyakubona ustrongo kwinto yoba kungenzeka more but iyadileya lena akusuba uyakhalaza ngento yoba wenza yonke into. But you feel ndoba if bekhona abanye then you'll be able to do more. But ngoku you have to divide yourself ba ujonge loba unekawusi lo unejezi winter lona uthini lona utheni lona unjanjani, you know. Ndiyavuya man ba uzile. And we want nje into yoba ngabana abantu bangalibali. We would love and siyacela for people to donate mayiphinde ivele i-details bancedisane nawe netrip yakho yase-New Zealand. You know, in short pha e-New Zealand yintoni le yenzekayo so that abantu ba-understand ba awuyango babhizi phayana nee-cocktails neentoni. What exactly are they doing in New Zealand? In New Zealand, the International Conference of Principals. Okay. It's an international one. All right. So siyaphayana ke kulo conference
where we're going to be meeting with all the people from all over the world, speakers around there, as well as visiting the schools that are around there in New Zealand. Kwezinye izikolo zona ziya-afforda because ingxowa zinkulu. Cool, and banebhatala bona school fees. Kuyabhatala i-school fees, kuyathinthini, kukho i-ESGP yakhona iyenza iyathinthini. Ndifuna ivele lo part. Yes, Because abantu ba-understand kaloku abantu kutheni ngasenzela isikolo. Abayazi uba ngabana aba abaceli nocela because bayakwazi. zinkulu. So sithetha nabantu abanjalo. Njengoba isikolo ke sasenziwe ngo-1917, umuntu wayephaa ngo-1960, ngo-1970, ngo-19 bani. Please man, come back man. Khazokwenza. Khakho wenze because kuzobhenefit abantu. Isikolo sakho ukwazi usilatha. iwesiba inseninzi into efuna ukwenziwa even phaa esikolweni phakathi. Yes, thina loo nto leyo. Theba lena xa idlula kule inidekalayo, asizuyityi tshintshe. Noma ndikhona apha ndikusi nam. Yes. Kuza kwenziwa more things. No, thank you kakhulu. Siyavuya kakhulu. Yo, i-experience yakho with the kids ndiyayibona uba iyabonakala. We'll probably have more kids ezazidlula ezandleni zakho. They are grateful. Please nabo siyabacela. Ewe man, bonke endibatitshileyo eNew Brighton SDA, endibatitshileyo Emmanuel, endibatitshileyo eNkuselweni, nabasesindawonye. Siyanicela bethunana, please do something. Nabazali because ngoku nifike bengabazali phaa. Abazali bona basayoromola. Then ngapha siyanceda, you know. Yes, nabo bazawuhamba bangazi uhamba ngo-30 kaJune. Sicela nabo abazali benze. Ewe. Thank you so much. Cool. Sabulela, we'll definitely get the feedback. All right. When you come back from New Zealand. Then we'll also sikhe siye esikolweni. Yes, please. Sikhe sibone makwenzeka noni zintoni esinokwenza kuzo. Zininzi izikolo esitishana nazo apha, but namhlanje sithetha ngesi. Swartkop's namhlanje. So thank you so much. Kakhulu. Yeah. Abantu sababulela babethe babukela, bangalibali to subscribe and like. And siyavuya banganga baskiphi adverts, and that is a wrap. Thank you so much.